Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kami di channel Eksperimen Quran. Bersama kami kita akan menelusuri berbagai macam fakta dan keajaiban yang ada dalam Al-Quran serta sabda Nabi Muhammad dan juga pada media-media lainnya. Jadi teman-teman sekalian, kali ini kami ingin mengungkap satu fakta yang unik, yaitu tentang bunyinya telinga kita yang sering kita anggap remeh mungkin, atau mungkin sering kita anggap ya biasa-biasa sajalah. Padahal jika kita melihat dari hadis Nabi Muhammad nanti bahwa terdapat makna ketika seseorang yang telinganya itu berbunyi. Jadi di sini insya-Allah kita akan melihat dan bereksperimen seperti apa sih bunyinya. Bunyi yang dimasukkan oleh Rasulullah SAW itu, sehingga kata Nabi Muhammad bunyinya itu menandakan bahwa ada berita baik dari alam ruh kita yang ada di langit sana. Sehingga juga nanti ada hadis tentang bahwasanya Rasulullah itu sedang memanggil-manggil umatnya, sedang berbicara tentang umatnya. Tapi sebelumnya ya tentu kita juga ketika menyebutkan hadis, kita harus terlebih dahulu untuk meneliti lebih dalam tentang status hadis masalah berbunyinya telinga ini. Jadi teman-teman sekalian, ini di depan kita adalah animasi telinga, pergerakan telinga, yaitu keajaiban cara kerja telinga yang Allah ciptakan. Dan teman-teman sekalian, jadi tak perlu lama, kita langsung masuk ke tema kita. Jadi sahabat ikhwan semuanya, di dalam beberapa keterangan hadis yang kami temukan, salah satunya adalah ada hadis Nabi Muhammad yang berbunyi, "Idza dannat udhunun ahadikum falyadhkurni walyusalli alayya waliyaqul dzakarallah man dzakarani bi khairin." Jadi artinya, jika berdenging telinga salah seorang, kata Nabi Muhammad, salah seorang kalian, maka ingatlah kepadaku dan bersalawatlah kepadaku, dan hendaknya dia berkata, dzakarallah man dzakarani bi khairin. Allah akan mengingat siapapun yang mengingatku dengan kebaikan. Ini adalah dasar hadis. Bunyinya telinga itu menandakan bahwa sebenarnya Nabi Muhammad itu sedang memanggil kita, sedang berbicara tentang umatnya, sehingga Allah memberikan tanda berbunyi, berdenging telinga kita. Nah, sebelum kita mendengar seperti apa sih sesungguhnya bunyi berdenging itu yang bisa kita anggap wah ini adalah datang dari Rasulullah. Jadi Nabi Muhammad sedang berbicara tentang masalah kita. Sebelum kita memperdengarkan suara itu, ya tentunya kita terlebih dahulu juga harus meneliti hadis ini. Jadi sepanjang yang kami teliti tentang hadis ini, di sini diriwayatkan oleh beberapa ahli hadis seperti oleh Imam At-Tabrani. Beliau adalah ahli tafsir dan ahli hadis. Di dalam kitab Al-Kabir, yaitu nomor 158, itu nomor 9222, dan dalam kitab As-Saghir nomor ke 1104. Nah, ini adalah para ulama yang mentakhris hadis ini dalam kitab-kitab beliau. Dan mengenai status hadis ini, menurut Imam Ad-Durqutni, salah seorang ahli hadis, dan juga Imam Sakhawi, bahwa hadis ini berstatus dhaif karena terdapat salah seorang perawi hadis itu bernama Ma'mar dan bapaknya. Riwayat daripada Ma'mar dan bapaknya ini dikenal dengan hadis matruk, yaitu orang-orang yang, arti matruk itu adalah orang-orang yang tidak mengindahkan matan hadis. Jadi sehingga dia dikatakan divonis dengan matruk. Perlu diketahui tidak sampai ke status palsu kalau hadis ini itu masuk kepada hadis dhaif. Jadi perlu kita ketahui hadis dhaif itu tidak bisa dijadikan sebagai dasar hukum, tapi bisa dijadikan untuk pengamalan kita sehari-hari. Perlu diketahui bahwa ada beberapa para alim ulama yang membaca hadis ini. Ada salah seorang ulama bernama Imam Al-Munawi di dalam kitab Akmalul Fuqaha. Di sana beliau pernah berkata, sesungguhnya telinga itu berdengung hanya ketika datang berita baik ke ruh. Bahwa Rasulullah SAW telah menyebutkan orang, yaitu pemilik telinga yang berdengung tersebut, dengan kebaikan al-a'la, yaitu majlis tertinggi di alam ruh. Ini pendapat Imam Al-Munawi. Nah, di sini perlu disampaikan bahwa hasil
daripada apa yang kita baca, bahwa sebenarnya hadis ini statusnya dhaif, statusnya bukan palsu, walaupun nanti ada hadis palsu dalam riwayat yang lain, tapi kalau riwayat Al-Ma'mar ini hadisnya hadis dhaif. Maka perlu diketahui seperti mana telah dikatakan oleh Imam Al-Munawi bahwa sesungguhnya hadis tentang berdengingnya telinga ini tanda bahwa ketika telinga kita berdenging, maka jangan lupa kita bersalawat kepada Rasulullah disebabkan Nabi sedang berbicara tentang kita. Baik teman-teman sekalian, status hadis sudah kita bahas dan riwayatnya siapa, kemudian manfaatnya dan penjelasan ulamanya juga sudah kita bahas. Nah sekarang mari kita dengar baik-baik, dan beginilah maksud denging telinga itu. Baik teman-teman sekalian, seperti mana suara yang telah kami perdengarkan tadi, maka menurut Imam Al-Manawi, ya kalau begitu ya kita bersalawat kepada Rasulullah SAW, bukan karena dasar hadis tadi, tapi memang karena kita cinta kepada Nabi Muhammad, kita rindu kepada Rasulullah SAW, dan kita mengharap syafaat dari baginda Nabi Muhammad SAW. Teman-teman sekalian, ini video singkat tentang hadis berdengingnya telinga yang kita bersalawat kepada Nabi Muhammad. Mudah-mudahan bermanfaat, mudah-mudahan memberi yang tibar bagi kita akan hadis ini, dan semoga kita selalu dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Teman-teman sekalian yang belum subscribe, terus ikuti kami untuk tekan subscribe untuk mendapatkan berbagai macam video terbaru bagi teman-teman sekalian, yang video-video itu tak lepas dari keajaiban yang insya-Allah kami ungkap segala sesuatunya yang kami ambil dari Al-Quran, dari hadis, dari media-media lainnya seperti Air Zamzam dan lain sebagainya. Terima kasih teman-teman sekalian, mudah-mudahan teman-teman semuanya sehat walafiat dan juga teman-teman diberi syafaat Rasulullah SAW. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.